dagingnya sekilo, Dek? Hah? Berapa daging sekilo? Pelan-pelan aja, Bu. Berapa, Bu? Daging sekilo berapa duit? Ya elah, Ibu. 20.000, Bu. Mahal amat. Emang harga segitu, Bu. Pusing, Bu, ya keras, Bu. Tawar ya. Ceban, ceban. 20, Bu. 20. 20. Ceban. Ya, iya. 20. 10.000. Ya. Kagak dapat, Bu. Ah, Bu, ya biasa aja kenapa sih, Bu? Jangan marah-marah, Bu. Ah. Bukan marah-marah, gue mau ngomongnya begini. Gue nggak bisa pelan. Iya, Bu. Tenang aja, santai. Pala pusing, Bu. Ah. 20, Bu. 20, ya. 10.000 kalau dapat. Ya kagak dapat, Bu. Ah. Dapat nggak 10.000? Enggak. Nggak dapat udah. Ya, aku yang marah. Kejam lu dagang lu. Nggak tahu kali ya orang modalnya berapa, 20.000 bilang mahal juga. Mana kagak bisa selau lagi tuh ibu-ibu lah, buset dah, sangka gua budak apa gimana ya? Dek, daging udah duit, Dek. Daging kilo udah duit. 20.000, Bu. Tadi kan udah ngomong 20.000, Bu. Iya, dagingnya sekilo berapa? Ya 20, Ibu. Tadi kan udah ngomong 20. 20.000? Heeh. 10.000 ya? Tadi dia bilang kagak boleh, Bu. Gak usah.